Şimdi bakın, bundan sonra artık gece çok rahat uyuyacaksınız. Eğer uyku apnesi probleminiz varsa veya horlama sıkıntınız varsa sizlere biraz sonra müthiş bir ürün tanıtacağız. Ve bu ürün sayesinde artık horlama tarihe karışacak ve uyku apnesi probleminden bu ürünü kullandığınız müddetçe bu ürün sayesinde artık uyku apnesi problemi sizin başınıza bela olmayacak. Bakın, uyku apnesi ve horlama muhakkak tedavi edilmesi gereken ciddi bir rahatsızlıktır. Ve bunun önüne geçmezseniz, tedavi olmak açısından yardımcı ürünler kullanmazsanız ileride başınıza çok daha başka ciddi rahatsızlıkları da başınıza bela eder sevgili seyirciler. Şimdi öncelikle horlama. Horlama nedir onu söyleyelim. Solunum kanalları çevresindeki kasların gevşemesiyle hava yolunun dar bölgesindeki karşılıklı duvarlardaki mukazanın titreşimle çarpışması sonucu horlama sesi ortaya çıkar. Horlama budur. Öncelikle bunu bir kere belirtelim sevgili seyirciler. Şimdi bakın, horlama dediğimizde sadece kalp hastalarında, şişmanlarda, yaşlılarda, erişkinlerde ve menopoza girmiş bayanlarda sıkça horlama görülür. Fakat bunun aksine yapılan araştırmalar göstermiştir ki sevgili seyirciler, sadece az önce saydığım durumlarda değil, çocuklarda, genç bayanlarda ve zayıf insanlarda da horlama görülebilir. Dolayısıyla 7'den 70'e, erkeğinden kadınına herkeste horlama sorunu vardır. Ve bununla ilgili bakın şimdi burada bir ürünümüz var. Bu ürünü kullandığınızda artık horlama sorunu tarihe karışacağı gibi uyku apnesi probleminize de çözüm bulacaksınız. Şimdi bakın, ekranın hemen yanında telefon numaramız yazıyor. Orada bir fiyat var. Gerçekten bugün 5-6 bin TL'ye ameliyat olup bu sorunun çözülmediğini bilen birçok insan vardır. Ameliyat oluyorsunuz, 5-6 bin TL paralar harcıyorsunuz ve aradan 3-4 ay geçtikten sonra bu hastalık yine geri nüksediyor. Dolayısıyla verdiğiniz para boşuna gidiyor. Boşa gidiyor. Ayrıca o ameliyattan sonra bir sürü sıkıntılar yaşıyorsunuz. Yemek yiyemiyorsunuz. Hani o ameliyat izinden, yarasından dolayı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Hatta ameliyat olmaktan korkanlar swab dediğimiz bir cihaz vardır. Bu cihazla hani horlama sorununun önüne geçmeye çalışıyorlar. Doktor tavsiyesiyle kullanıyorlar. Büyük de bir cihazdır. Veyahut da ne yapıyorsunuz? Ameliyat olmuyorsunuz. Onun ağızlığı falan vardır. Böyle maskesi vardır sevgili seyirciler. O cihaz siz nereye, o oraya. Bu cihazı hani mübarek her gittiğiniz yerde taşıyamazsınız ya. Ameliyattan da korkuyorsunuz ki ameliyat da kesin çözüm değil. İşte size bakın, sipsihirli bir ürün var değerli seyirciler. Evet, güzel de bulduk. Sipsihirli bir ürün. Küçücük bir ürün. Bakın, elimde tutmuş olduğum bu ağız aparatını kullanmaya başladıktan sonra ne swab ne ameliyat, hiçbirine gerek kalmadan horlama sorununuz tarihe karışacağı gibi uyku apnesi probleminden de kurtulacaksınız. Küçücük bir cihaz. Şimdi sevgili seyirciler, bu cihazı aldığınızda ağzınıza üst ve alt dişlerinize oturacak şekilde yerleştiriyorsunuz. Bakın, bu çok önemli. Zaten cihaz hani herkesin ağzına uyumlu bir şekilde geliyor. Ancak ola ki baktınız ağzınıza tam oturmadığını fark ettiğinizde bu ağızlığı ne yapıyorsunuz? Onu da bir anlatalım. 70 derece sıcak bir suyun içinde yaklaşık 3 dakika beklettikten sonra ağzınıza takıyorsunuz ve üst ve alt dişlerinizle baskı yaparak bunun ağzınızın kalıbını dişlerinizin yani ağız içine uyulacak şekilde kalıp almasını sağlıyorsunuz. Sonrasında ise soğuk suyun altında kullanarak o tamamen sertleşiyor ve tamamıyla ağzınıza uygun hale gelmiş oluyor. Ve artık bu ürünü kullandığınızda fark edeceksiniz ki hem horlama sorunun tarihe karışacak hem de uyku apnesi probleminden kurtulacaksınız. Bakın, küçücük, mini minnacık bir ağız aparatı sevgili seyirciler. Artık o swab cihazlarına gerek yok. Artık ameliyata gerek yok. Bu küçücük cihaz, bu aparat sayesinde artık horlama tarihe karışacak ve geceleri çok rahat uyuyacaksınız. Ertesi gün zinde kalktığınız için hem işinize daha bir dört elle sarılacaksınız, hem de günü daha iyi yaşayacaksınız, hem de bu horlamadan mütevellit, uyku apnesinden mütevellit yarın öbür gün başınıza gelebilecek çok daha başka ciddi rahatsızlıkların da önüne geçeceksiniz. Sevgili seyirciler, bakın, Türkiye'de bir ilktir. Sadece bu ekrana özel, başka yerde asla göremezsiniz. Taklitlerinden muhakkak sakının diyoruz.